โอเคសួស្តីបងប្អូនអរគ្នាថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំនឹងបង្ហាញនៅវីដេអូមួយទៀតដែលវីដេអូហ្នឹងគឺវាមានសារៈប្រយោជន៍សម្រាប់បងប្អូនមួយចំនួនដែលយើងប្រើប្រាស់កម្មវិធី Word ហើយយើងចង់ប្រើប្រាស់វាជាលក្ខណៈ Professional ឬក៏ជាលក្ខណៈ Chip គឺបងប្អូនអាចមើលនៅវីដេអូនេះបានអូខេនៅក្នុងវីដេអូនេះគឺខ្ញុំនឹងលើកយកនៅមេរៀនមួយដែលទាក់ទងទៅនឹងកម្មវិធី Word ហើយខ្ញុំមានមេរៀនជាច្រើនដែលវាសិតសឹងតែជាមេរៀនល្អៗដែលបងប្អូនគួរតែទស្សនាអរគុណឥឡូវគឺខ្ញុំបងមកបើកនៅលើកម្មវិធី Word ដែលខ្ញុំចង់បង្ហាញបងប្អូនបន្តិចទៀតនេះអូខេឧទាហរណ៍ដល់នៅពេលដែលយើងយករូបភាពឬក៏យើងយក shape មួយមកគូសនៅលើផ្ទៃនៃកិច្ចការរបស់យើងខ្ញុំគូសបែបនេះបងប្អូនទេអញ្ចឹងនៅទីនេះបងប្អូនអាចចាប់អីគេចាប់ zoom ចាប់អីចាប់បរិយាកាសបងប្អូនឃើញចាប់កាយនេះឃើញវារិយាកាសអញ្ចឹងចាប់កាយនេះយើងអាចចាប់ទាញរិយាកាសបានបងប្អូនឃើញប៉ុន្តែនៅលើកុំព្យូទ័ររបស់យើងគឺវាមានកាហឧបករណ៍ជំនួយមួយទៀតគឺយើងប្រើប្រាស់ key ឧទាហរណ៍នៅពេលដែលបងប្អូនចង់ zoom រូបភាពនេះឲ្យត្រង់ចំណុចកណ្ដាលគឺបងប្អូនអាចធ្វើបានលុះត្រាតែបងប្អូនចុចអីគេចុចនៅ key មួយគឺ key control អញ្ចឹង key control នេះនៅពេលដែលបងប្អូនចុចមកគឺវាអីគេវារិចរួមត្រង់ចំណុចកណ្ដាលអញ្ចឹងនៅលើកុំព្យូទ័ររបស់យើងគឺមាន key មួយគឺ key control បាទបងប្អូនគ្រាន់តែវាយ key control មកគឺយើងអាចបរិយាកាសរូបភាពនឹងនៅត្រង់ចំណុចកណ្ដាលបានបាទបងប្អូនយល់ទេអញ្ចឹងនៅពេលដែលខ្ញុំចុច key control គឺយើងអាចបរិយាកាសមិនដែរវានៅត្រង់តែចំណុចកណ្ដាលបងប្អូនឆ្ងល់ថាចុះបើសិនជាយើងអីគេយើងចង់បរិយាកាសរូបនេះឲ្យវារិចរួមថារូបភាពបនេះស្មើអញ្ចឹងបងប្អូនចង់បរិយាកាសឲ្យវារិចរួមទំហំស្មើហើយត្រង់ចំណុចកណ្ដាលគឺបងប្អូនប្រើប្រាស់ key គេទៀតគឺបងប្អូនប្រើប្រាស់ key គឺ shift គឺ key shift បូកជាមួយនឹង key control បាទគឺ control បូកជាមួយនឹង key shift អូខេអញ្ចឹង key នេះគឺវាមាននៅលើ window របស់យើងស្រាប់ហើយបងប្អូនគ្រាន់តែប្រើ mouse អញ្ចឹងនៅក្នុងការប្រើប្រាស់គឺខ្ញុំណែនាំឲ្យបងប្អូនមាន mouse ប្រើអូខេអញ្ចឹងនៅទីនេះគឺគ្រាន់តែបងប្អូនប្រើប្រាស់អូខេបងប្អូនប្រើប្រាស់នៅ key 2នេះក្នុងការចាប់ទាញនៅចំណុចនៃរូបភាពនេះមកចំណុចនៃរូបភាពនោះគឺវាងរិចរួមស្មើអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ផ្ដើមអនុវត្តធ្វើសាថ្មីបងប្អូនឃើញគឺរិចរួមស្មើតែម្ដងមានបងប្អូនគាត់ឆ្ងល់មួយទៀតបើសិនជាគាត់ចង់រិចរួមអូខេគាត់ចង់រិចរួមតែចំណុចកែងនេះដូចខ្ញុំបង្ហាញបងប្អូននេះអញ្ចឹងតែគាត់ទៅធ្វើម៉េចគឺយើងប្រើប្រាស់ key shift key shift នៅទីនេះគឺជា key មួយដែលបងប្អូនអាចប្រើជាមួយនឹង mouse នៅក្នុងការបរិយាកាសប៉ុន្តែឲ្យស្ថិតនៅក្នុងចំណុចកែងណាមួយនៃរូបភាពដែលយើងចង់បានបាទអញ្ចឹងខ្ញុំមកអនុវត្តបង្ហាញបងប្អូននៅពេលដែលខ្ញុំចុច key shift ហើយខ្ញុំយកមកចាប់ទាញមកបងប្អូនឃើញគឺវារិចរួមតែចូលកែងនឹងចំណុចនឹងមួយទេអញ្ចឹងដែរបងប្អូនគួរស្វែងយល់នៅក្នុងមុខងារមួយទៀតនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់អស់រូបភាពបងប្អូនគឺចាប់ទាញរូបភាពនេះហើយបានខ្ញុំចាប់ទាញបានហើយអានេះវានៅតែអញ្ចឹងយើងប្រើប្រាស់មកក្នុងការចាប់ទាញខ្ញុំ control set វាអញ្ចឹងដើម្បីចាប់ទាញបែបនេះបងប្អូនចុច key control ទៅដែរ key control ប៉ុន្តែ key control នៅទីនេះគឺបងប្អូនប្រើចុចនៅពេលដែលយើង select នៅលើអានេះហើយអូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលយើង select នៅលើរូបភាពនេះហើយគឺយើងចុច key control ហើយយើងអាចទាញរូបភាពនេះមកទីនេះបានអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដាក់អនុវត្តខ្ញុំចុច key control ហើយខ្ញុំអស់វាខ្ញុំអស់ចុចខមអស់មកនេះអញ្ចឹងហើយបានយើងចាំបាច់ត្រូវដឹងចំណុចទាំងអស់នេះដោយសារអីគេដោយសារចំណុចនេះនៅពេលដែលយើងប្រើច្រើនទៅវាមានមេរៀនជាច្រើនដែលតាក់ទងទៅនឹងការប្រាស្រ័យវិញនៅលើកម្មវិធី Word ឥឡូវមួយទៀតនៅពេលដែលខ្ញុំធ្វើការ select នៅនេះអញ្ចឹងពេលខ្ញុំ select ចឹងប៉ុន្តែពេលខ្ញុំ select អានេះនឹងប្រកាសជាដក select ចេញហើយអញ្ចឹងបងប្អូនធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យនៅលើអានេះវាមាន select ហើយនេះក៏មាន select បងប្អូនឃើញអានេះក៏មាន select ដែរយើងធ្វើម៉េចអញ្ចឹងដូចគ្នាដែរនៅពេលដែលយើង select នៅលើអានេះមួយគឺបងប្អូនគ្រាន់តែអីគេបងប្អូនគ្រាន់តែចុច key control ឲ្យជាប់ហើយបងប្អូនយកម៉ៅចុចនៅលើផ្ទាំងរូបភាពណាមួយទៀតគឺវានឹងធ្វើការ select នៅរូបភាពនោះឲ្យយើងបន្តពីរូបភាពមួយទៀតអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមអនុវត្តបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងយើងអាចលុបបានយើងចុច key delete មកគឺលុបដល់នេះដោយសារនេះខ្ញុំជាប់រូបពីរបងប្អូនឃើញគឺយើង select បានយ៉ាងងាយស្រួលតែម្ដងអញ្ចឹងចំណុចសំខាន់នេះគឺខ្ញុំគិតថាបងប្អូននឹងធ្វើការស្វែងយល់ហេតុអីបានជាយើងត្រូវប្រះព្រាមួយទៀតនៅពេលដែលខ្ញុំចាប់អស់វាបងប្អូនឃើញពេលខ្ញុំចាប់អស់វាបែបនេះខ្ញុំអស់វាឲ្យខ្ញុំចាប់ថាខ្ញុំចាប់អស់វាអូខេខ្ញុំចង់ select នៅនេះខ្ញុំចុចអស់វាឲ្យត្រង់បែបនេះបងប្អូនឃើញគឺវារត់ត្រង់តែម្ដងនៅទីនេះគឺវារត់ត្រង់ជួររត់ត្រង់ជួរមកជួរនេះត្រង់តែម្ដងបងប្អូនឃើញអញ្ចឹងយើងធ្វើម៉េច
chắc là bây vì rất trang chủ ở môn đường chạm tiếng nhưng tự bộ là khi mới tiết tại đại khi nhóm trong bài hành bộ vốn cứ khi control từ đại bộ cho môi đường ship từ đại ok bà bộ cho môi đường ship môn đường dưỡng thuốc cá chạm tiếng nơi rút hiệp đằng máu rút hiệp đằng năng vì rút smile dừng ok chắc nông không cả đấy cứ khi nhóm bạn tiền vì mà khẳng định hỏi chắc nhóm chọc tiền vì mà khẳng cáo cứ nhóm chơi control ship tiền vì cho cáo một vế chúng nhóm su mình tôi tiết nhóm cho select là lời việt đó chúng nhóm trong cho control shift làm bấy thu cả tiền rupee hiệp nó ngày bán tràn bạn cũng không thấy cứ vì rất tràn cứ vì chập tiền những tràn làm đó nó không cả này tiền nó bây để những tiền bạc này tiền bạc này nó bây để những trong ở bấy này vì rất tròn cái này bộ phận phần mạch chúng cứ những bộ những mình ai chập oh hay những cho bật toát mà tầm rằng bạn đây bộ phận là lời này chúng một tí điện vào sân chỉ bóng ôn cho bạn là bay đang trăng thấy một ôn chạy lần này mới chạy khiển tấu chạy lại lần này mới hay bóng ôn cho một cái lại format đang khơi cái lại mới đại việt đã thả online nên lại là anh miền tuần thì tí chỉ tràn chúng bóng ôn còn để mưa là lừa rút hiệp ní lại top ní miền này thay vì thua cả đầm rầm được lại càng lừa ok chúng nhưng chạy đầm rầm được lại càng lừa cứ vượt trầm càng lừa chỗ thôi nhưng chạm tiền này về về vị kế những nhưng sẽ lệch là lừa bay đi với bạn đi ok nhóm select là lựa bay thì với nhà đấy tại sao nhóm chạy mấy vì cục vì liên tệ thì bây giờ nhóm select là lựa bay thì với nhóm chọn ai viết tầm rấm lại hàng gram cứ dừng dập bị thả lán button ok chẳng viên nâng thua cả tầm rấm nâng lại hàng gram thì cũng có ghế mũi tiền là bây giờ nhóm tiền nhà đấy màu hai nhóm tiền đấy màu chẳng một bộ khởi ở lớn khi cứ nhóm nhóm chập đam ai cầm liền ở đấy viết nâng cầm liền à lọt pí đi à lọt pí đi ok nhóm chọn ai ba nào cầm liền ở đấy hay cho môi nào cầm liền đấy việc smart cái này bạn đã đấy việc thông trên cái này chắc nhóm chọn đam tầm rộng việc sân ok nhóm chọn sân lệch lưu vía giờ lái nhóm chọn lái hàng cáo hay nhóm sân lệch anh ấy bị chọn sân lệch đá hay bộ phận chọn được lại ní còn lại ní việc đặt thà distribute horizontal ok về nhóm chọn tiền máu bộ phận khởi áp dụng ní cứ việc dùng cờ ở những tầm đó bộ phận khởi khởi bật lọt ní cứ việc việc smart cái này chắc hãy bạn chỉ khi từ ở vùng ôm mà prau vị thì đang bị prut hạ nên không cá prau chỉ chia ra nên là cam chi vớt nó về để dùng phơi tình nơi chỉ chia ra phơi ánh sao chỉ chia ra với đại chi bằng hạ vùng ôm đôi giờ dùng chọn ban cầm liền là nên đi smart cái việc là dùng mà ai mơ nên là khả năng đi đại ai dùng đăng tham về smart cái này nhưng dùng prau nữa rụp nơi tình này mình đi lấy cứ khi trong chập đàn nó về để khi tầm râm nên là bay đi hào ok bà nhóm tầm râm nơi lựa bay đi hỏi chân vì nhóm ở lớp nhóm chập đang tầm râm về smart này là anh thốt ok bà nhóm rồi là anh không cảm hay nhóm chân ở phía miền cầm liệt bà miền cầm liệt về smart này giờ đi ok chân nơi lựa ní anh ấy bờ sân nhà rút hiệp hàng cảm ní nhóm chân ở smart vừa ní bông bông này là anh mặc này mà bà vì miền mặc là anh miền miền mặc này thiệt một ok chúng nhìn trong ai anh đi ok à pin đi smart như đã nhưng còn tại giờ lấy cho khi control giờ lấy cho lừa vía nhưng giờ là chân máu ok cứ vía tầm rầm mà nhưng smart như tầm đó anh đi khi đã nhưng giờ là chân máu ok nhưng giờ là chân máu cứ vía smart như mới tiệt nước nó là lại tiệt nó bây là nhưng trong ai bị trâu như là lừa hiếp một bộ giờ lấy cho vía vì mình chán đôi chia align center cứ vía nó đặt nó trong và đá ok mấy align center hay miền đôi chị align mid đó có viên nơi gạch đá đại để sao rụp hiệp thông viên nơi gạch đá mũi tiệt nơi lơ rụp hiệp nè nơi bên đại nhóm phơi vi hảo nhóm chọn ba rụp hiệp nít chỉ rụp hiệp tại mũi một ông còn tại mái sơn đám sơn lạnh nhận lưu vi mái sơn đám giờ bị thập cột máu cứ rụp hiệp đang cứ viên đang tới chỉ rụp hiệp tại mũi bạn viên tới chỉ rụp hiệp tại mũi anh cứ đội kia đá nhóm sơn lạnh hảo nhóm giờ mái sơn đám giờ tới viên tới chỉ rụp hiệp tại mũi hay bạn nhìn chạm bạch tự đã tự chịu bị từ mùi từ ruột nước nông cạn này khác nên bây giờ dương giờ rụp hiệp mà đã nước nông vớt rồi còn dương thưa ai cả xa tình này ai mùi chấm cứ bông ổn tự tại đã vì bị trâu cái này ruột nông cạn này khác bờ sân thì dương inter rồi còn dương cho lang tới cứ viên đường tự bạt hai miếng chuẩn này khác tiếp nên bây giờ dương thưa chỉ là anh đã xôm rồi còn thưa chỉ ai mùi cứ bông ổn ai đã rụp hiệp bị trâu cái này nước nông cạn thì vớt để mùi ruột hạ cả đã bài này cứ vì miễn giờ đã sống khán nó bây giờ những cái đấy rất là những thứ cả copy tự đặt nơi tì tăng cả xe như là lại xe cứ vì miễn thì miễn sửa rất là những thứ cả lúc cô miễn sửa làm đề này nó bây giờ những trong lúc những cho
tầng bay và nếu như chơi tầng bốn cứ vi sinh lệch tầng bay và đây là nông sầm nô mới tiết đại bộ ôn xua thả cho một sân chế dựng đại bài tầng háo dựng không mất tầng bay vì chơi nhuyễn nhưng mãi sẽ đam á dựng mãi sẽ đam á dựng cho biết thả ăn cướp và đây là nông những ăn cướp đó cứ vi nông tự bạt này ăn cướp và vấn đề là nông cầm thi vớt cứ vì miền tuần ti miền một người chỉ trả ăn tiết đại là đại bằng ôn cuộc sống nhiều lúc thôi nó bị được nhóm tiền như hiệp ní mà đạn lên này chẳng lúc hiệp ní vía và còn nó vía nâng bằng này lên này chẳng mà sân dịch nhóm trắng ao ở nít sâu này lên này nhóm con này là chạy này lên hiệp anh ấy bị ai sen ok anh ấy vía vía nơi này game bằng phổ nghe anh ấy thu from anh ấy sen ní cứ dùng thu back thu anh ấy thu backward hai ní kì bạn thu back vía đã hàng cái hai ní cứ dùng ai mở hàng một ấy bà dừng anh mai sẽ đá mà dừng giờ bịa mà cái màu không một quỳnh má và khi mà không bốc cứ giờ lừa mình bà xong tôi bà mà nhà đấy cứ ok anh ấy cứ dừng đại từ khăn còi mình bà ấy chạy máu chơi tầm lâu chắc mà bà trong phòng thấy cứ dừng đấy từng ông nó cứ viên đi xưa đọt bông ồn được lòng cả thôi cả cả bàn lò bà nhưng nó không mê đến những cái cứ khi ông xong mình chọn phần nắng hay dừng chụp cái nền mê điện chiếc đàn tiếp tiện tương tình năng gặp bằng bạc cảm thí chứ mùi nâng trên này không ai nữa lấy hỏi xem là bộ này toàn mình nền mê điện y tế cứ bộ bộ này là thuộc cả tình dân nền mê điện nền thằng cao với tổ hay bởi dân chọc tư xin áp bộ này check nền mê điện mùi mùi mắc cứ ai tư xin áp bạn sống cho việc liền.